A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1079. Anns na ceithir litrichean a dh'fhalbh, bha sinn ann an Gleann Ruaidh, ann am Bràigh Loch Abar. Tha sinn a-nise gu h-àrd anns a' ghleann. Tha an t-àite seo ainmeil air feadh an t-saoghail am measg eòlaichean chreagan. Carson? Uill, sin far am faic sibh na Rathaidean Co-shìnteach, trì loidhnichean air a' mhonadh a tha co-shìnteach ri chèile. Ann an cunntas a chaidh fhoillseachadh ann an 1832, tha seo. In English, they are now called parallel roads. The inhabitants know them by the name of the King's Hunting Roads. Bha muinntir an àite dhen bheachd gun robh na rathaidean air an togail le daoine. Bha rìghrean na h-Alba gan cleachdadh nuair a bha iad a' sealg anns an sgìre. Bho àm gu àm, bha na rìghrean a' fuireach ann an Caisteal Inbhir Lòchaidh, faisg air far a bheil an Gearasdan an-diugh. Tha na rathaidean aig astar a' coimhead coltach ri ceumannan-coise. Ach bha mi airson a dhol gu fear dhiubh feuch an robh e furasta coiseachd air. Reub mi suas an leathad bhon àite-phàircidh. Chaidh mi seachad air a' chiad rathad co-shìnteach gun fhiosta. Gu fortanach, bha am mapa air a' fòn agam co-cheangailte ri GPS. Thill mi sìos don rathad, ach cha robh e follaiseach idir. Anns an 19mh linn, thòisich luchd-saidheans air sgrùdadh a dhèanamh air an àite. Bha daoine dhen bheachd gun robh uisge an sàs ann an cruthachadh nan rathaidean. Tha na trì rathaidean co-shìnteach ri chèile ach tha iad cuideachd còmhnard. An robh seann chladaichean an sin, gu h-àrd air monaidhean Ghleann Ruaidh? Ciamar a b' urrainn sin a bhith, agus na rathaidean cho àrd os cionn na mara? Ann an 1838, thàinig neach-saidheans òg don Ghàidhealtachd. B' esan Teàrlach Darwin. Bha e dìreach air tilleadh bho a thuras air feadh an t-saoghail air a' Bheagle. Bha ùidh mhòr aige anns na rathaidean co-shìnteach. Ach, mar a chì sinn, 's e fear eile a dh'obraich a-mach mar a thàinig na rathaidean gu bith ann an linn na deighe.